Poidana hambai sini kai tona sunu jora ka hamroka abo tini Damdung amse sung visit khena phaimani gai belai no lama nai kuri abo nahar nai khabun hadi abo sida hasuk bolong kotor kotor gai abo aro kubang boro Christian tongo hepan boro bag ngoi thangjak agini jagao ingkai 4 years ni sikang sini aro chongkhor ngoi samu tangkhachini taku Rajesh nge Rajesh nung 4 years ni pore haina hai tini visit lina phaika kubang man nung training thana nang mani bagui kubang mani bagui nung aro gap ungkha nge tini phaika haina hai bahaini experience rok belake hambai phayoi belai tong thoka tei belake khau kosto bo dukho bongkha tini borok ni tongmung chamung mugoi amungke borok jotono haino hai already borok best lighting jak tebake bung para rogo nai nei khangkai belai khaka masingta hai age je tongmani hai ta already borok change sui thangka change singka bolte kahamo change ya mane tamunai agini tongmung amtuibano taisa borok klaijak lama rok hindi para hindi poribesh hindi norok nai manai phainai pidi oro belai khe simti plus kubang matong obono paithak o Damdung ni pray 100 year above oro tarphano para khaitongo onek balukjak para kasam Damdung ni poila para kotor obo area belai khe khakama singcha sini dopha abo Unukoti district bule na Unukoti district abo borok ni post office nei Kanchanbari abai Damdung abai nai hambai hambai ingkai soilan nung to poila tini no angbo tini poila o area o amchayo ingkai nungle bahaibo ni kami ro nung bahai ma tongkha sin tibrasa kami here na poila no kuklasa kaitona hambai abono chung first responsibilities chung nana nangnai chung kaitoni bosa jotono chung leadership ni samungno chung wansugui ma khlainai tan bagai himalai chung jefrugo chung leadership ni samungno niji nayak ngakai chung kuno din chinti prasa ba kubang ma kaitona senior borok omaherogo chini kaitone kokthai pirjagla gaije chung oro phai thangma ni agi oro kaitona sini jakuwa motong mane haifana borok chung khlaima ka takura jing bichungpi backslide noi thangjak haifana borno taw tisanani ngakai chini no chung responsibilities mananai ka responsibilities namane bichungtino tini chung anu phaikya mahai 10 to 12 families so kaitona sini jaktong mane age tabuni jora borok backslide hai tan bagai male borok murunai kurui borok kuna charge kurui mane bagai kaisa borok communication khlaimalai dia kesara communication gap ngoi tong khang kabona koimong jotoni bagai no borong bagai chung pal khai suri lenu ke borong bagai chung oro chung kaitoni samno wansugui chung borong ma chubanai ke borok taw girja khaya kaitobe kurungmi mia chung kaisa suba mane bisungti borong chung tebo development khai lenu ke borok taw khai jora lamaro kurui thanani bagai aro te kisang no kok sawnung aro kongon de lama hamya electricity ni problem se na ngai ko bangno borong ni jeta heno poribesh na belai khina nong nu khung rong nai ne kha belai khina abo belai khina forte pur obo hele na ingkai abro ngoi abang je wansukman hingka 100 years ni sikang no parat no ni sau awa khara ni takura jing bisingti jongoro khnaka mo haina chanu I para belaina para kasam ama hai para kasam rogo chung tai kumun para bai chung compare khlaiga hangka o para rog belaina development ungjak lama rok ka ham tuini ব্যবস্থা rok karani ব্যবস্থা rok nong lukung bebar facility rok ka hangkai no manjak kintu oro 100 bochor Damdung ni poila para kasam omo tai I para ni boyoso chung khnai makha chung 100 bochor ungjak khnai haifone I para rogo chung ta phaino phai ka hangka belaina borok thanani finally electricity tuinungnani bagai tongane chanane lama belaina kosto kawan bagana chung bolno development khai ti sana kai chung nung ang bebang milu chung ma phaile nai borong ma subanai kaitoni bisingtui karang kaito sunu elama kogru je borok ano sini nai ang borong no pohor phunung nai kai chung ma haikena chung ma phainai tabuk chung khoroburi chung Rajesh taku Rajesh bisingtui chung phai borong no nukphai ke angka oma haikena chung ang koyo ang norong no bebang no koyo kai chung phaile anu kini bisingtui ba ang taku Rajesh bisingtui phema hai ani bisingtui phana norok phai mano chung oro sini langkha chung kaka kaki kubang no chung oro jaiti guthi chung manlai kha chung borong no sini lai anu borong ni tomung chamung bebang rong no chung nai lai no borong no chung ma subalai nai hambai do kai te kisang nuku borong ni thani kongma borok purung phana belai na ta hebono
belai no khaka ham ke obona belai herna ya farmung rogo belai ke no thankful ang belai na hambai maru orne je backslide engjak kaitona sini phano boro backslide ngoi tong phano borok sune belai kheno kaham klai yasa kha borni nog nukhmo sune soraka chungmai kaham klai kok salai ka kaituno charok khani ka chune bebag rok chari kha kaituno belai no hambai maru borok no borni hamjang mung khunu ka kamai kena chung bo chini hamjang mana taibo kumang khai ma phunai karon kaitor sune elamba ko kogru bonoro kaisate ke su balai di obon bising chune chungmo phaikya kaisung borong sumanani bagoi chung jotono buskang ma himnai karon obon ni kaisa takhu kani takhu chung jotono takhu bu khukini jaiti gusti karon kaisate ke hasung borong subaya haka boro je 100 years ni bising tab omahin to mani tai 100 বছর পরে বড় omahin নাই তো ang obon ko jotono no please chung phaidi chung kaitor ni je buska hanjang nai rok chung kaitor ni sini khaba bui kaitor chung borong no haino haite ha chung sirulayano kaya sugno hambai hambai ngai chung tebo buskan ko nai le anung lamaron condition no bo he na